بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عقد نکاح چواتی برینی آداب ویچنن در قوان دا مجاره که کرتوها می بکن انشاءالله قدر بگرنش بخواه تابد بری هر تشتی دا مرف کی جان جنج اولاد خورا ترجیح دکه گره که هر مسلمان ویا هم ببه یا انرن کی جانه قنج کی جانه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم جبیار وهاد به تنكح المرأة لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. جن اکثر انسان وانا جبو مالی وان دکرن جارنا جبو بدویا وان جارنا جبونا حسب و نسب وان عائله وان و جارنا جبونا دین و ایمان وان تقواتیا وانا دکرن yani kriteri zavacı evin. Fakat dibet tu a dindar bigre iflah bibel cem Khudi Teala ve khalas bakayım. Di vakti akta zavacı da tabii ki nokta ki mühim है debarda dibeyim bahs bakın. Jin be izna veliye xwe dikare bixwe nikaha xwe bibere ya nikare. Dibe derê da cumhura alima dibêjin nikare. Sadece mezhebi İmam Hanefi teni dad be jin ku balig bû dikare nikaha xwe bixwe bibere. Lakin delîla wî jî ji teref ulemayê dinê da hatiye tadayifkirinê zayıf hatiye dîtinê. Lewra hadîsa Hazreti Ayşe radiyallahu anha bi çend rivayeta yek wêz bibêjim dibe fe eyyem imra'etun nekahat bi gayri izni veliyha fe nikahuha batıl. Çaqa jinekî bê izna weliyê xwe welî yaxin xiraba tabii ki serî de bav e ku bav tu nebe kaleke paşê biranin bê izna vana bê gotina vana ku rabe bizewce nikaha xwe bibire ew nikaha wî betal e di riwayetî de sê car dike bê batilun batilun batil nikaha wî betal e. Hatta di qewlekî din de dibe eyyem imra'etun nekahat bi gayri izni veliyha fakat zenet. Jinekî ku bixwe nikaha xwe bibire bê rıza bê izna weliyê xwe ew ê ziniya kiriye. Ev rivayeta hane têda qal û qîl henin lakin ew rivayeta pêşî ewana sahîhin. Di Buxarî de derbas bin di kutûb-i sitte hinek kitaba da derbas dibin. İmam Hanefi jî vê hadîsê qebûl dike bê sahîh e. Lakin çiman dibêje jin bê izna weliyê xwe dikare mala xwe bibire ew ji ber ayetekî ku têda dibêje فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ اَنْ يَنْكِحْنَ اَزْوَاجَهُنَّ اَنْ يَنْكِحْنَ ew jinê ku hatine berdanê paşê dixwazin ku li mêrê xwe yê berê bizverin. Tabi eger telaka wî telakekî bain beynûne kubra nebe ku bixwaze wî mêrê xwe bixwe nikah bike nebin mane. Di wir de sîga sulasî Rabbi Ezzetî ku îstemal kirin nekahe yenkihû yenkihne ji bona wî derxistiye ku wana bixwe nikaha xwe dibirin. Lakin her sê mezhebê din ulemayê asrî jî fetvayê komîsyonê jî dibêjin ev ayet hane mucmele tefsîla wî bi hadîsa hatiye kirinê. Heta ayetekî dinê dibe وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِك۪ينَ وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِك۪ينَ Hûn bixwe qîzê xwe li müşrikan nedin nikah kirinê. Edvir de ji divê ayetê de ji dibe wîn nedin nikah kirinê. Qîzê xwe nedin mêrê müşrik. Ji bona wî pirê alima di îro roja dibe nikaha qîzikê bixwe ku were dibe terefê nikaha xwe dibire ew nikaha ne sahîh e. Pekî çawa tê birînê? Di nikahê de ewelen mezheb tunun. Nikahekî ku hat birînê eger li gor ehkamê vî mezhebê yaxud li gor fetvayê wî mezhebê nikah e aynî ye. Di temamê mezheba de geçerlî ye. Ji bona wî qalkirina mezheba di nava nikahê de tiştekî nerast e. Ku bê qalkirinê jî faydekî wî tune ye. Li ser mezhebê İmam-ı Şafii me birî
ويا خل سر مذهب امام حنفي بري اوي گوتن gerek nikah da nebejin لورا nikah کو هات برنی تمام مذهب da geçerliye معتبره اجبون اوی هنك insan تندبن من nikah خال گور مذهب حنفي بريه ایرو از بوم شافعی و یا جنک بیا شافعی nikah می چوابه ما نبی مذهب da نو nikah da نای برنی peki adab nikah çavanın موچا کو tabii ki hem şart ve intizarın şart nikahı her du şahaden o akideyn yani zava o veliye bu ki bak devrdan megot buk boğa gerek ne lekele kazave nes ken nikah xone bera ve xol qarşiwi veliyewi ve yaxot vekili veliyewi İzin yeki vekalet jbavi hildaya ku bav hebe ku tunebe bijbiriwi او دبا وكيلي ويقيزكي او زاوال قارشي هف دسكان ده حضورة دو حف شعادة ده هر دو شعاد جي لغور ديسا لغور پري عالما گركا مير بن كم مير تنه بن پاشي بميره كو دو جنا دي بريني امانا كل رودنين مجلسه كي ده دوي داري ده دباريا هر تشتي ده اوه كو نكاحا وان دبره tabii ki de var da eğer ko buxat karı nikahı xabı barın ne lazım imam cehebe. Ahkam-ı din, ahkam-ı fıkhi, ahkam-ı nikahı ko bir zaman ne lazım ko imam ki cehebe. Rola imamdı mesela nikahı da sadece tevcihe, yönlendirmeye. Hindi kevanan. Neyse. İmam veya xot vana buxat ko nikahı barın ber yevda hutbe ki sünnete ko hutbe ki buxanın sünnete. Ne vacibe? Lakin sünnete hutbe ki benzeri hutbe cum'ayı ama hutbe ki tani dua bana elhamdülillahi rabbil alemin başı eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed başı ayeteki veyahut düddü veyahut se ayeti mesela takvaydı van ayeti tavsiye takvaydı ki vana bukhune minatçı أعوذ بالله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون طاشي آية دنا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها حتى نداوية في آية سورة النساء طاشي آية كدنا جدسا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم آية سورة أحزاب پشت ویا که دخونه باشه دبجه خود تعالی امر بنکاح کریه و گوتیه و انکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم و ایمائکم ان یکونوا فقراء یغنیهم الله من فضله والله واسع علیم اویا پشت کد بجه لپای وی دست بسیغی دکن دبرده ملت مکرنه عادت دست خوددن سر هبودو اما عادته تشتكي كتبينينه دست خبرن سرف ندن سرف فرق وتنه لكن عادتك ترسي احكام الاسلام نبه مقبوله دبا كو دست خبرن هفدوجي دبا كو ندن هفدوجي ودست بيدكن دبيجم ولي قيزكي بري وياخد بابي قيزكي بخا ده ما قلت يا قيزك نايل ورارناني ولي وي بابي وي يعني وياخد كتنا براي وي وياخذ وكيلي وانا تزا دسبت كان دبي من قزا خواه فلان كس وياخذ قزا موكلي خواه فلان كس لتا اگر كو زاوا بالقارشيوي تابي زاوا اجده برداد كاره وكيلك شخورا بگره هم بجن زاوا لتا دا نكاح کرن يعني ملت مدبين انكاح و تزويج مدا انكاح و تزويج کرن او ifade yanlışe مدان نکاح کردن zaten دبه انکاح و تزویج اما yeterli ملتا دا نکاح کردن و مهراویجی لسر دو زیرا آخر دورده چه ببیجن او ده حضور وان شعادی هانن دا و نه لازمه که ببیجن سر مذهب شافعی و حنفی مالکی مثل دا گوتیم باشه زابا و یا خود وکیلی وی دبیجن من قبول کرد نکاح قیزا te veyahut kıza muvekkili te filan kes jixwara eğer ku zava be eğer ku vekili wî be dibêje jim muvekkilê xwe filan kes ra min nikah û
زواجه و جخورا قبول کرد عین وان کلمه که باب قسکی و یا خود ولی وکیلی گوتی عین وان کلمه تکرار که مهر چه گوته به عین وان کلمه تکرار بکه به وی آوای او نکاح تی برنی تسلیس نکاح مستحبه نه فرضه ملت ما genelde via سه جاره دکن او مستحبه نه فرضه bir یک جاره کیش چید به لپیوی بیاد کارن دو جاره دنیسا تکرار بکن به نکاح و زواجه و یاخد به کلمه که هر کس فهم بکه مثلا ببجه من قیزا خواه فلان کس به جنانی داته گرکا به صیغه کی ماضی بجن زمانی در باس بوی مداته و مهراوی افد و حضور وان شهاده دا او عین وان کلمه تکرار که من قبول کر جخورا قیزا فلان کس به جنانی مهراوی افد و حضور وان شهاده دا پشتی که سه جاره خود تکرار کرن دم گوت یه جاره که yeterliye سه جار کرن او مستحبه پشتی که خلاص کرن لوی داری دست خو بلند کن یک جوانا و یا خود که او نظام بند امام دعا کی جوانا را دکه هر هنگی دعا کی یا رب تو برکتی تیخی به زواج هانه بخیر بکی واشترن ذریته کی صالح بیوانا بخینه محبت و انسیت و محبت وفاق تیخی ورتوانا وصلى الله على سيدنا محمد دبيجة والحمد لله رب العالمين بفي شكل خلاصتك نكاح بكورتاي بفي شكل تبريني تشتهنوا المتدا شهاد مطلقة جرك هبن شهاد جيل قول إمام الشافعي جرك الشهادة بل مجب تاعت بن يعني عادل بن فاسق ما سق نبن إمام حنفي دبي فاسق جدبن جنجي دبن لكن أبا قولي هاني تيدا قالك اعتراض هنن هم ورناكن اوان شهادة خوش عادلة هم ترجيح دكن وجميراو دكن بفي شكل عقد النكاح خود برن و او نكاح تمام مذهب دا عينية geçerliye و پشت وقتا وانا مذهب خود دگشت کن و خود دگشت ناکن نکاح وانا عينية دوام دكه والحمد لله رب العالمين